Не говорите матери обидные слова, не обижайте словом, раня душу. Цените время, ведь пока она жива, дороже ее нет, и ты кому-то нужен. Ее молитвы, просьбы небесам, не просто звук, а чары заклинания. И сколько б раз ее не обижал, молиться будет до последнего дыхания. Даниил ұзақ жасасын. Даниил өзі маған нағыз подарок. Менің туған күнімде туған Даниил маған лично өзі жек өзіме бір үлкен подарок. Көп рахмет әке шешеңі сен әкелген дүниеге. Мен сені жақсы көрем, сен тәп-тәттісің. Солай тәп-тәтті болып жүре бер менің атында тап. Уайым қайғысыз өмір сүр, үлкен азамат бол. Мына әке шешең аман болсын. Туған туыстарың барлығы аман болып, тек жақсылық көр дүниеде. Үлкен болып өз азамат бол, ге? Одной мы связаны судьбой, одной судьбой, единой кровью. Потомки станут нам с тобой надеждой, верой и любовью. И дух наш, продолжая жить, во внуков правнуков вольется и никогда не оборвется веков связующая нить.